Al quinto posto, al quinto posto. No, questa è andata. Sta qua, De Stefani Flavia, sarà andata via. Sì, ma è andata. Al quinto posto, De Stefani Flavia. Al quarto posto, Kelly. Al terzo posto, Daisy Cappelletto. Al secondo posto, Veronica Bisconcin. E al primo posto, Yvette Romano.